Konnichiwa, welcome to Learn Japanese with Masa Sensei. Today we are diving into something really fun, Japanese comedy. Comedy is a huge part of Japanese culture, and it often looks very different from Western style stand-up or sitcoms. But don't worry, today you get a chance to see it up close and understand it clearly. To help us, I invited a real Japanese comedian to explain one of the key ideas in Japanese humor. His name is Musashi from the comedy duo Accidental. He's going to talk in Japanese first, so you can hear it directly from a comedian's perspective. Don't worry if you don't catch every word. I'll break it down in English afterwards. Alright, let's jump in and hear from Musashi himself. Let's go! こんにちは。マーサ先生の友達で日本でお笑いをやっているアクシデンタルというコンビの武蔵です。よろしくお願いします。はい、マーサ先生、呼んでくれてありがとうございます。皆さん、映画の時と違って今の僕どうですか？まあ、映画出たことないけどね。はい。ということで今回はですね、お笑いの振りに関して説明していきたいと思います。はい。振りというのはですね、簡単に説明しますと、一般常識であったりとか、習慣であったりとか、既成事実、また、そうですね、皆さんが生活の中でよく見かける光景など、つまりですね、皆様の頭の中にある、なんとなくある、この普通のもの、これが振りになることが大変多いです。はい。なんですね。この振りがね、あって、それをずらす行為、これをボケと呼びます。ね。で、このボケに対して訂正したり、常識に戻したりすること、これをツッコミと呼びます。つまりですね、お笑いに関して言うと、振りがなければ、お笑いは成立しないということになってしまいます。はい。じゃあちょっと説明はこんなもんにして、いくつか例を挙げていきたいと思います。じゃあまず、モノマネ。わかりやすくモノマネですね。じゃあいきます。はい。これは、あれですね。ジャック・ニコルソン主演のね、映画シャイニングのパッケージのモノマネですね。はい。似てる似てないはお任せします。ね。映画のパッケージというね、振りがあるから、これがボケとして成立するということですね。はい。じゃあ次。ちょっとシチュエーションをね、考えていきたいと思います。じゃあシチュエーションとして、まずじゃあ、友達の家に遊びに行くというシチュエーション。で、日本ではですね、家の中に上がるときに靴を脱ぐという習慣があります。はい。で、この習慣を振りとしましょう。で、じゃあ僕がね、友達の家に遊びに行って、お邪魔しますって言って遊びに行ったときに、靴を脱がずにそのまま上がる。これがボケですね。で、それに対して友達が、おい、靴脱げよというのがツッコミ。ね。で、振りというのがですね、さっき言ったように、常識として靴を脱ぐというのがあります。そして、ボケが、靴を脱がずに上がってしまう。で、靴脱げよ。これツッコミですね。はい。これが、一応、振りのね、一個説明として。じゃあもう一つ。そうですね、じゃあお母さんと家でテレビを見ているというシチュエーション考えてみてください。その時にですね、お母さんの携帯に、じゃあ電話が鳴ったとしましょう。一緒にテレビを見てる時に、プルルルル、ちょっと電話来たから、テレビのボリューム小さくしてもらっていい？わかった。と言って、まずテレビのボリュームを小さくしてというのが振り。で、わかった。と言って、ボリュームを上げる。これがボケですね。はい。ね。振りとしては、テレビのボリュームを小さくしてくれと。でも、逆に、小さくしてと言われたことの逆に、大きくするというのがボケ。はい。このようにですね、振りというのはですね、いろんなところに存在してます。何を振りと考えるかは、もうその人のね、センス次第となってきますので、皆様振りを意識して、ボケたり突っ込んだりしてみてください。はい。以上、振りの説明でした。ありがとうございます。ではまた。You just watched Musashi from the comedy duo Accidental explain some key ideas about Japanese comedy in Japanese. Now, let's break it down in English so you can fully understand how Japanese humor works. The first important word is furi.
Furi means the setup in comedy. It's the situation, the everyday common sense, or the cultural expectation that everyone understands. For example, Musashi said, daily habits, cultural customs, or familiar situations we all know. These become the Furi. Without this setup, the joke won't make sense. So think of Furi as the straightforward, normal part of the story. Next comes Boke. Boke means the funny twist. When you act in a way that goes against the setup. Musashi gave the example of visiting a Japanese home. In Japan, the custom is to take off your shoes before entering. That's the Furi. Now imagine someone just walks in without taking off their shoes. That's the Boke, breaking the rule in a silly way. So the Boke is basically the punchline or the silly action. Finally, we have Tsukkomi. This means the straight man's response. It's the correction, the reaction that brings the situation back to common sense. In the shoe example, the friend yells, "Hey, take off your shoes." That's the Tsukkomi. Without the Tsukkomi, the Boke just looks strange. The Tsukkomi makes the audience laugh because they share the same common sense. So, Furi is setup. Boke is funny twist. Tsukkomi is the reaction. This three-part structure is the heart of Japanese comedy. Let's look at Musashi's other examples. The Shining movie poster. Everyone knows the famous Jack Nicholson scene. That's the Furi. Musashi imitates it. That's the Boke. The audience compare it in their minds, and the laughter comes from the recognition. Another example was the TV volume example. Mom says, "Can you turn the TV down?" That's the Furi. Instead of turning it down, the child turns it up. That's the Boke. The natural reaction, "Hey, I said down, not up," is the Tsukkomi. These examples show the comedy is everywhere in daily life, habits, rules, and expectations. So why is this important? Because if you want to understand Japanese comedy or even everyday jokes in Japanese, you need to recognize the Furi, Boke, Tsukkomi structure. Many jokes in TV shows, manzai, which is the stand-up duo, and even casual conversation use this style. So this is all for today. So remember, comedy in Japan often starts with a Furi, which is a setup, then comes the Boke, which is the funny twist, and it ends with the Tsukkomi, which is the reaction. Next time you watch Japanese comedy, try to spot these 3 steps. Thank you for watching and I will see you in the next video. ありがとうございます。バイバーイ。